Nuummi timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput maanna nangipparput, unammisut malinnaaffigilikkagut tassaapput avannaani anngunniunnermi aamma imminnut unammereersut T-41 Aasianneersoq UB-83-lu Upernavimminngaanneersoq. Avannaani anngunniunnermi inissinnernik marlunnik qulliunerullutik T-41-miut inissinnikuupput. Anngunniunnermi normu 3-tut inissikkamik, anngunniunnermi avannaani normu 5-inngortut UB-83 maannakkut unammisussanngorpaat. Unamminermi siullermi T-41 IT-79-imut 3-7-imik ajorsarpoq, ippassaq T-41 arsanngilaq. Uanili unamminermi tassa ajugaasinnaaguni suli semifinalimut angussinnaanissamut periarfissalinnut ilaasussaavoq. Aajukua UB-83 arsartui Johannes Fisker ippassaq. Johannes Nielsen nummer 16-imik kiatilik ippassaq UB-83 måliini assiisaqattaartupilerujussuuvoq. Taava uani unamminermi qanoq arsarumaarnersut takussavarput. Johannes Thorleifsenertaa taama ajunngivissumik arsamik ingerlassisaqattaarpoq. Tassa unammersuarnermi maanna peqataasuni kingulliullutik Upernavimmiut ippassaq maanga Nuummut apuupput. Qujanartumik tassa unammisaqattaarnermi peqataanissartik taamaasillutik angumerivaat. T-41 arsartui aamma unamminermi siullermi assiisaqattaarluartorujussuuvoq Simon Thorleifsen målimiittuat. Taava tassa arsartut ataasiakkaat eqqarsaatigalugit Aputsiaq Andersen nummer 11-mik kiatilik tusarnermisut ulloq siulleq arsarnerminni arsarluarpoq aasiit. Taava tassa uani unamminermi T-41 qaqortunik ateqassapput. Uani unamminermi tullinnguupput. Unamminermi aqutsisuussapput Daniel Jakobsen aamma Nivi Lemvig, uattaaq tungaanni takkutilliisuujumaarpoq John Møller. Nummer 1, Simon Thorleifsen, Timunnguaq. 48, Claudia Petersen. 4, Karl Kuki Brandt. 6, Erik Nicker Brandt. Aappaatsarluinnaq dommerininngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piffissalersuut taavalu aamma isertitsisunut takutitsissutaasartoq allagartarsuaq ajortoqqalaarmat, taamaattumik unamminerup uuma aallartinnissaa kinguaattoorfiulaarsinnaasoq taanna maannakkut iluarsiniarneqarpoq. Taanna nangitillattaavoq maani timersortarfissuarmi piffissalersuut isertitsisullu amerlassusaannik takussutissiisartoq allagartarsuaq. Tassalumi pinngitsoorneqarsinnaanani. Suu, aamma arsartut qiviallakaasaramikkit piffissaq sumut killinnersoq qanoq isertitsisoqarnersoq taanna unammisuusut tamarmik assigiimmik atugassaqassappata tamatigut taanna ikumasariaqarami. Yes, kinguaattoqalaarpugut immannguaq, tavle aaqqippat unammineq aallartinnimaarpoq. Taava Upernavimmiut nummer 1, Johannes Fisker. Una T-41 anfører inuusuttunnguuvoq. Suu, Aputsiaq Andersen. Kisianni aamma tassa meeraq nukappiarakullassuulluni taamatut takussaanermikuuvoq arsallaqqassuugaluaq. Aap. 12 Nukaaraq Petersen, 16 Johannes Nielsen, 17 Hans Peter Klima, 19 Carl Peter Thomassen. Så tassa silami arsaannermi aamma G-44 sinnerlugu arsaqataasarnikuuvoq Aputsiaq Andersen. Immaqa aamma trommeriaannaassaaq. Aap. Daniel Jakobsen, Nivi Lundgaard, aammalu John Møller. Kalaallimmiut aamma ila assigiinngitsunik piginnaasalivilerujussuit timersortartorpassuit taama tassa. Suu. Nipilersornerup silarsuaani pikkorilluinnartut naammattoortarpagut. Tassa taama. Aamma scenemiinnaanngitsoq aamma inuiattut ilisarnaatitta ilagivaat arlaanni inimi isersimaffigineqartumi guitaraqarpat arlaata tiguppagu isersimasut erinarsoqatileriataartarlutik. Uku aamma unamisuulersut qularnanngilaq ataasiinnaanngitsumik nipilersuutinik atuisinnaasartaqarput, taamaakku Upernavimmiut nipilersullammassuusut. Suu. Uunga timersornerup saniatigut. Eqqarsartuaannaq Sisimiormiut aamma unammimmata immaqa håndboldertartut arlaqarsimassapput. Suu, ilaana assammik arsartartut. Akipal Lennert siornatigut GSS-imi aamma arsarluaqaluni unammeqataasareerpoq. Taavalu aamma inuusuttut nunanut allanut unammisartut unammiartorneranni peqataanikuulluni. Joo. Aamma ukua T-41 arsartui assammik arsarnermi ilai takusareerpagut, Simon Thorleifsen taanna eqqaareerparput, aamma arsartussat akornanni allassimasuuvoq Aqqalu Sandgreen. Joo. Aamma guitari tigoriaannaasarpaa tassa. Suu. Nalunaaqutaq ikissiisaa. Guitarertissiuk. Tassa innaallagissamut aqqutaa ajunnginniassasoq takanna sulisup passuppaa. Aap. Piariipallanniassasoq aamma kissassereerlutik unikaallareerlutik aamma. Una akornutiginnginniassagaat. Ullullumi aamma sinnerani pisussanik kinguaattoorutaannginniassasoq. Maannamut ukua unamminerit aallartiffissaattut nalunaarutigineqarsimasut naapertorlugit unamminerit aallartittaqattaaramik. Maannamut ippassaq ilanngullugu unamminerit arfineq-pingasut taakkua qulingiluassaat aatsaannguaq naammassivoq, Nagdlunguaq SAK-mut ajugaavoq arfineq-pingasoraarluni. SAK pingasoraartoq. Muminnermi Nagdlunguaq pingasoraaqqalluni SAK marloraaqqasoq. Nikingalaannguaannareerlutik mumereernermi Nagdlunguup isertitai amerleriasaaramik. Pullaatinut allat atorlugit akanna. Passuppaat. Supportalaarlugit. Kisianni iluatsippallaarpasinnginnami. Qanoq iliuussartik immaqa nalornissutigerpasilaarpaat. Inussivik tassa maanna nalunaaqutaq sisamat kingorna inuttusiartuaaginnartussaassaaq. Nalunaaqutaq arfinermut unammisussaat aamma qilanaarnarput, B-67 Nuumminngaanneersoq aamma Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Taavalu aamma ullumikkut kingulliullutik unammiumaarput N-85 aamma IT-79. Taakkua tamarmik maannamut tassa pointinik arfinilinnik pissarsereernikuupput. Nuiseriaannaassappata ukua nalunaaquttap nuiniarnerani pointitigut inissisimanerat aamma takutilaarsinnaassagaluarparput utaqqineq una atorluarlugu. Tassa ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointitigut inissisimanerat. Imaakkami pulje 1-imi B-67 siuartuuvoq ullumikkut unamminissat sioqqullugit. Taavalu Nagdlunguaq tassani tullersortaavoq, Nattoralik ullumikkut unamminissat sioqqullugit pulje 1-imi pingajuattut inissisimalluni Young Guns Futsal sisamaattut kiisalu SAK Sisimiuninngaanneersoq tallimaattut inissisimavoq. Aarit, ma. Aap, soorlu pisoqalersoq. Suu una taarsiisarfiup qulaatungaaniittoq nalunaaqutaq ikippoq kisianni pikani arsartut isigisaasa tungaaniittoq. Aap. Ikigani. Kisianni aamma aqutsissut alla. Aap. Eqqukkaluarpaa. Kisianni aamma taanna qinngasaarinikuusoq eqqaamavara. Suu. Taava pulje 2-mi ullumikkut unamminissaq sioqqullugit IT-79 siuartuuvoq. Siuartooqatigivaat N-85 Narsaminngaanneersut. Tassa taakku ullumikkut imminnut unammisussaapput, unammisaqattaarnerit ullumikkut naggaserlugit. UB-83 isertitsinerit najoqqutaralugit UB-83 T-40-69-ilu ullumikkut unamminissat sioqqullugit pointinnagatik taamaattoq isertitat isertitsiffigineqarnerillu najoqqutaralugit inissisimanerat aallaavigalugu. Taamatut tulleriinneqarput UB-83 pingajuattut inissisimagallarluni. T-40 sisamaattut, taavalu 69 tallimaattut maannamut inissisimalluni. Tassa T-40 uani UB-83 ajugaaffigereertaassagaluarpagut taava T-40 N-85-illu inissisimanera pissanganarsisussaassaaq. Suu tassa. Apeqqutaalluni ullumi kingusinnerusukkut IT-79 N-85-imut ajugaassanersoq taava aqagu T-40 N-85-ilu unammisussaapput. Aap. Taanna unammineq kvartfinalitupajaaq. Joo. Inissisimariaannaavoq. Tassa unamminerit aallarniutaasut aqagu ingerlaqqippata Young Guns Futsal SAK-lu siulliullutik unammissapput, tulliullutik I-69 aamma UB-83. Taava Nagdlunguaq B-67-ilu aqagu unammissapput, T-40 N-85-ilu. Taava tallimanngorpat unamminerit ingerlaqqippata SAK-kkut Nattoralillu unammissapput. Taava sisamanut UB-83 aamma IT-79. Aamma unammineq kikkut semifinalimut angunnissaannut aalajangiisooqataasinnaalluartoq pissaaq tallimanngorpat nalunaaqutaq arfinermut. Nagdlunguaq aamma Young Guns Futsal tassani unammissammata. Taavalu unamminerit aallarniutaasut naggaserlugit T-41 I-69-ilu tallimanngorpat unammissapput. Unamminerit aallarniutaasut naammassereerneranni qanoq inissittoqarnera najoqqutaralugu ingerlaqqinniunnerit arfininngorpat piumaarput. Semifinale siulleq nalunaaqutaq sisamanut, semifinalip aappaa nalunaaqutaq arfinermut. Taava sapaatiuppat inissinniunnerit pereerneranni bronzennanniunneq nalunaaqutaq marlunut aallartissaaq. Taavalu sisamanut finale aallartissalluni. Apeqqutaajumaarporli ukua inissinniunnerit siusinnerusukkut pisussat taakku unammissutigineranni unamminermi sivitsuisoqassanersoq imaluunniit straffeqattaarneq aamma aqqusaaqqaarneqassanersoq. Tassami pinngitsooratik ukua inissinniunnerit sapaatiuppat pisussat aammalumi ukua inissinniunnerit ingerlaqqinniunnissat eqqarsaatigalugit arfininngorpat sapaatiuppallu unamminerit tamarmik pinngitsooratik ajugaasortaqarlutik naammassisussaagamikku. Nalunaaqutaq kiisa imaluunniit nalunaaqutaq suli utaqqiusaripput. Marinakkullu appissavaat nalunaaqutaq. Assut nalaattorpoq. Taamatut pisoqarnera. Suu. Oqaasissakka sipaaraluarakkit kiisa sipaarunnaarpoq. pinngitsoorani aaqqiisoqartariaqarpoq. Kissallualeruttorlutik. Aap. Ukua kissassernerminni qanoq pisoqarumaarnissaa utaqqimaartariaqarparput allatut ajornaqaaq. Unamminerit suli tassa Unamminerit suli amerlasuut ingerlasussaammat nalunaaqutaq taamatut akunnattoortitsisussappat uggornassooq. Taamaaseqqittussaajunnaarlugu aaqqinneqarniassasoq. Utaqqiisaami immaqa guitarileriarluta. Ullup sinnerani pisussanut una kinguaattoorutaannginniassasoq ukua. Suu. Pingaartumik nalunaaqutaq 8-nut aallartittussat unnusserpallaannginnissaat eqqarsaatigalugu. Aap. Qujanartumik tassa kisianni soorlu unamminerit tulliit aallartinnissaannut minutsit 20-ngajaat. Aap. Uneqattaarpallaarsimatinnatik minutsit 20-ngajaat nalinginnaasarpoq piffissaqalaartarluta. Kisianni massakkut minutsit 11 sinnerlugit tassa kinguaattooreerpugut. Uani ataaniittoq uagut takusinnaanngisarput nalunaaqutarsuaq dommerbordet qulaasaaniittoq arlaatigut ikingajappasoqasutut isikkoqaraluarpoq kisiannili pinnga filmiliortut tungaaniittoq uagut isigisartagarput taanna ikingajattutut ikkaluariarluni aamma ikivinnani. Aamma una aajuna nalunaaqutaq alla arsartut qulaatungaaniittoq kisianni taakkununnga tarrisimasoq imaluunniit una arsartut isigerpiarsinnaanngilaat paarlatsissaannik naammaatinik aqutsisut pingaartumik. Joo. Taamaattumik iikkami illuatungaaniittoq nalunaaqutarsuaq taanna pinngitsoorani ikumasariaqarami arsartunut aajuna. Joo. Una ikumanngitsoq. Taanna ikumasariaqarami arsartut malinnaalluarniassappata. Allatut aaqqiisoqariaannaassanerpoq immaqa naluara. Suu. Nerrivimmi minutsilersuutaasannguamik. Nerrivimmi iliinnartakkami. Aap. Tamakkutoorlugu. Maskiinartaata aappaa. Aap. Misilinniarunarlugu aajuku. Takanna atortorissaarutinngua qunngullugu pigaluarpaat. Ikitsisoq pinngitsoorani tanngattussaavoq. Arsaartaaterujussuarneqartussaassaaq. Kisianni nassaajuna minutsini 12-inik kinguaattoorfioreerpoq. Uuma unamminerup aallartinnerissaralugu. Immaqa IT-79-ermut immaqa IT-lerisortaqaruttorpoq ilaa. Peri Fleischer iluuna tassa aamma ukiut kingulliit timersornikkut Naapittarnigut akulikinnginnamik. Taamaattumik taanna nuannersunngulaarlugu Erik Fleischerilu pilaartaripput. IT-79 unammisussanngoraangat IT-lerisoqarnersoq. Tassa ilimalerpoq. Nalunaarutissaqartoqalerpoq. Una atortorissaarut ikinneqanngippat nalunaaqutaq unitseqattaartagaq stopur pisoqannguaq atorlugu tanneq sisama, una atortorissaarut iluatsillugu ikinneqarsimanngippat taanna minutsilersuut stopur atorlugu unammineq una pisariaqassooq. Ja. Neriussuugut unamminermi tulliuttunut tamanna. Taava tassa. Nalunaaqutaq stopur atorlugu imaassinnaavoq aallartittoqartoq. Takujuminaalaarumaarpoq piffissaq uagut taajugarput taamaasiortoqassappat. Aap. Takujuminaalaarumaarpoq piffissaq uagut taajugarput ilumut eqqoqqissaarnersoq kisianni missigikannerlugu taagorsinnaajumallugu nerrivitsinni aamma piffissalersuutinnguamik ingerlatitsiumaarpugut. Kisianni tassa assigiiqqissaarnaviannginnakkulu. Suu. Soorunami uagut dommerit siakaannartassaarput. Suu, dommerit nerrivianniittoq taannaajumaarpoq. Nioqqutarineqartuinnaq naalagaaneqartoq. Aap. Uagut missiliukannerlugu nalunaaquttamik taasaqartarumaarpugut. Takanna aamma allagartat kikkut isertitsinerannut aammalu frisparkit qanoq amerlatiginerannut takussutissiisut takanani aamma nerrivimmi piareersimatinneqassapput. Aaqqiissut pitsaanerpaajunngikkaluartoq aliannaartinneqalerpugut qangatut nalunaaqutaq unitseqattaartagaq atorlugu piffissalersuilluni unammineq ingerlasussanngormat. Uagut taamani 90-ikkunnut aallakaatitseqqaartaleratta nammineq nalunaaqutannguamik nassarluta. TV-mi allagartalersuutit aamma allaanerujussuugallarmata atortamakku aamma aqqusaarnikuuagut. Aap. Arriilisitsissutillu takkutillarmata tupinnaq. Alutornaq. Tassa aamma Ugguuna TV-p assiliartaatigut allagartaq nuisasoq timersortarfissuarmi nalunaaquttamut attavilingaammat, ima taanna najoqqutaralugu ingerlammat, taanna piffissalersuut allatulaarnartumik nuisanngikkallartariaqassaaq, taamaattumik isumakkeerfigilaartariaqassagatsigu takulikitsumik nalunaaquttap sumut killinnera. Aap. Taajortariaqassagatsigu. Uuma unamminerup ingerlanerani neriuppugut unamminermi tulliuttuni atortorissaarutit iluarsineqarumaartut. Upperiinnassavatsigut. Uani unamminermi anføreriusut Assiliseqatigeereerput. Upernavimmiut anførerivaat. Hans Johan Olsvig. Taavalu T-41 anføreri Aputsiaq Andersen. Aakakkua oqaloqatigiipput. Ippassaq Upernavimmiut ila akiulluaqaat. Ulloq taanna timmisartoreerlutik timersortarfimmut aggerniapallannikuullutik. Soorunami timi pinngitsoorani taama pisoqartillugu malussartarpoq. Aap. Kikkut uani unamminermi aallarteqqaartuussanerpat akitsisoqarnikuuvoq. Nalunaaquttap akunnerata affangajaat matuma siorna. Takannalu T-41-kkut siulliullutik aallartissapput. Lars Ole Naajaq Olsen takanna piareersimavoq. UB-83-iunut siulliulluni aallartitsiniartoq Abel Petersen. Aamma piareeqqavoq. Ippassaaniluunniit takunngisarput una målmandi isersimateqqaarneqalerpoq. Aap, T-41-miuni. Aap. Tassaasoq Pavia Petersen. Ai. Timersortarfissuarmi nalunaaqutaq aallaqaaq. Toortaanissarput pisariaqarpoq. Aamma qamip. Nalunartut pillugit toortaagallaannartariaqassaaq. Oi. Oi, napasuat eqquinnarlugu isertigineqareersoq Aputsiaq Andersen maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Siumut tunniuteriarneqartoq nummer. Lars Aajuna. Olsen. Isertippaa T-41. Lars Olsen. Sekundit sinnertaata. 16-it ingerlariiginnartut. Arriillisinnerani aajuna. Aajuna. Arsaq attuallalaaginnarpaa. T-41 taaseqartillugu nummer 19, Lars Ole Olsen. Tassa sekundit 25 ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneq malinnaaffigivarput kinguaattuungaatsiarfiulluni aallartittoq. UB-83 periarfissarsilluaraluarpoq. Asserluarneqarlunili. Aajuna T-41 periarfissarseqqippoq. Aamma isertitani tulleriiginnarni ilangajalluinnaqqissaarpai Lars Ole Naajaq Olsenip. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsiniippoq. Aputsiaq Andersen maannakkut aamma målimiittuat siuaqataavoq. Qanormita taamatut amerlanerusuussinertik T-41-miut atorluarsinnaassavaat. Pavia Petersen nummer 48 siuaqataavoq, una tunniuteriarneqarpoq. Iluatsinngitsuutsiarneqarpoq. Kisiannili Upernavimmiunit arsaq attoqqillanneqarsimammat teqeqquani T-41 aallartittussanngortinneqarpoq. Unamminerup aallartinnerani T-41 arsamik tigumminerulluni aallartippoq. Aputsiaq Andersen isertitseriarsinnaavoq, teqeqquaniilli maannakkut T-41 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Lars Ole Naajaq Olsen teqeqquaniit aallartitsissalluni piareerpoq. Aajuna periarfissarujussuaq. Atorluarlugu. T-41-minngaanneersoq Søren Christiansen isertitsisoralugu. T-41 marloraarpoq. Unamminermi minutsit marluunngitsut ingerlariiginnartut. Tassa minutsit ataaseq sekundillu 50 missiliorlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. UB-83 periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli målip saaniit Pavia Petersen, T-41 målianiittoq, arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Qanormita una naammasseriassavaat. Målimiittuusoq siuaqataatillugu arsatsiarnikuupput T-41-miut, aatsaannarli arsap siumut ingerlannerani taanna atunngikkallalaaginnarlugu. Qanoq pisoqarsimanerpoq. Sinaaniit aatsaat aallartinneqartussaassagunarpoq. Tassa isiginnaarupput ninngusuukasiusoq uppernarseqqipparput. Taamaattuaannarsinnaanngilarsi. T-41 maannakkut periarfissarsiorpoq, imatut UB-83 periarfissarsiorpoq. T-41-miilli arsaarneqarlutik aajanalu målmandimiittuusoq ungasinnguutilivillugu. Unamut saariaataa iluatseriaraluarnera naammassilluarneqanngilaq. Tassa minutsit 17 imaluunniit minutsit pingasut-pajaat ingerlareerput. UB-83-ip arsartui taartunik kiatillit normuni taartuugamik. Taamaattumik ungasianiit takiuminaalaarput. Kikkut arsamik tigummisuunersut minutsit pingasut ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. T-41 marloraaqqavoq. UB-83 suli isertitsinngitsoq. Tassa målip saaniit. Nalunaaqutaq tappika ikeqqippoq. Naluarpoq qanoq. Kisianni ikeqqikkaluarami qameqqinnikuugami. Suu. Piffissalersuupput. Atoqallartariaqassuarput. UB-83 periarfissarsiorpoq. T-41-miulli arsaq anisippaat. Sinaaniit aamma UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Hans Johan Olsvig arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Målittoraarluarlugit iserteriaraluarpaat taamatut una teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissallutik. T-41 periarfissarsiorpoq arsarlu katagiakkaluarlugu. Målimiittuusoq takanna piareerpoq. Johannes Nielsen. Arsaq sinaatigut aninngeqqalaarpoq qisuatigullu maanna anilluni. Tassa nalunaaqutarsuaq timersortarfiup initaaniittoq ikeqqikkaluariarluni suli qamillattaavoq, taamaattumik naatsorsuutigineqarsinnaanani suli. Ja. T-41 periarfissarsioraluarput. Teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissallutik takanna piareerput. Kusanavissumik tunilluarneqaraluarpoq. T-41-meersoq Karl Brandt. Imaluunniit nummer 22 una. Aap. Nikko Mathiassen. Aap. Oj. Målit uniulaannguarlugit UB-83-ermiut Isertitseriaraluarput, Jens Olsvig isertitseriartoralugu. T-41-minngaanniit Aputsiaq Andersen periarfissarsioreersoq sinaaniit T-41 suli arsamik aallartitsissaaq. Qanormita una naammasseriassuaat. Aputsiaq Andersen isertitseriassanerluni tamaanngaanniit taamalu misilikkaluarpaa. Unnali arsap siulliuniuffiginerani Johannes Nielsen sakanneqarpoq. Frisparkiusussaasumik. Minutsit tallimat ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Tunniuteriagaalli iluatsinngilaq. UB-83 qanormita iliorniassava. T-41-miut ilaat attorsinnarlugu arsaq qanivoq. Taakkalu teqeqquaninngaanniit arsamik aallartitsissalluni piareerpoq Abel Petersen. Abelip aamma qeqqanooriakka iluatsinngikkaa, taamaattoq UB-83 arsaq tigoqqikkaluarpaa. Aputsiaq Andersen qanormita iliorsinnaassava? Aputsiaanngilaq kisianni Søren Christiansen-iuna aatsaannguaq arsamik ingerlatileraluartoq. Lars Ole Olsen. Aputsiamut. Sakkortuumik. Minutsit tallimat sekundit 47 missiliorlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. UB-83 periarfissarsioraluarpoq sinaaniilli aamma maannakkut arsamik aallartitseqqissallutik. Takanna Malik Hansenip tunniussaa periarfissarsiussutigineqarpoq. Oi. Periarfissangaatsiaq UB-83-imut takkukkaluarpoq. Måliminngaanniit Pavia Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Sakkortoorsuarmik målmand tuniinnarlugu. Una qanormita aajuna periarfissarujussuanngooqtileraluarpoq UB-83-imut, suli arsaq qaninngilaq. Taamaattoq sinaatigut isuatigut anereersimammat T-41 aallartissanngortinneqarpoq. Minutsit arfinillit sekundit 30 sinnilaarlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. UB-83 arsamik aallartitsissaaq. Arsaq maannakkut aaneqarpoq. Takanna Kim Tue Krim piareerpoq tunniullugulu anførerinut Hans Johan Olsvigimut. Aana tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq, minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Simon Thorleifsen maannakkut aamma isersimaqataalerpoq T-41-miuni. Periarfissanngortinngikkaluarpoq taamaattorli iluatsinnagu Johannes Stock isertitseriaraluarami. Aajuna arsamik ingerlatseqqilerpoq Johannes Stock. Målimiittutut isersimaqqaartitaat T-41-miut taarsiisarfiup tunuani maannakkut passunneqarpoq immaqaana Nissumiut ippigisaqalaalersimasoq. Seeqquata nalaa taipperlugu maannakkut sukaterivigineqarpoq. Kisianni imatut anniarujussuarpasigaanni qujanartumik. Aap. Seeqqunili iluaqusarneqartariaqartoq immaqa pisariaqartissimallugu. Målit toqarluaraluarpaa kisianni Simon Thorleifsen aamma piareersimalluarpoq. Ippassaq IT-79-ip passaani, IT-79 iserteriagai arlalissuit asserluarnikuuai Simon Thorleifsen. Iserteriagarpassuit. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaarlugit ingerlareerput. Muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. T-41 marloraaqqavoq, UB-83 suli maannamut isertitsinngitsoq. Malittuinnarnik isertitsereersut taamatut pisoqartarnera unikaallaarneqqavoq. UB-83 periarfissarsingajalluinnarpoq. Johannes Stock maannakkut periarfissarsiornermini iluatsitsinngitsoq. UB-83 aana periarfissangaatsiaq aammalumi isertillugu. Nummer 20. Tassalu Kim Tue Krim. Aajuna periarfissap takkuteriataarnera atorluarlugu Simon Thorleifsen sillimanngitsoortippaa. Attutsiaraluarpaa. Suu. Taamaalilluni målini kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Una qeqqanoorneqartoq aamma iluatsinneqanngilaq, taamaattumik UB-83 takanna arsamik aallartitsivoq. Erik Hansen aallartitsereerpoq siumungaatsiaq. Minutsit qulingiluat missiliorlugit ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. T-41 marloraaqqavoq, UB-83 ataaseraartoq. Arsaarneqariataarput. Taannali Johannes Nielsenip ajunngivissumik asserpaa. Una unammineq taamatut ingerlaannassagun aamma imaassinnaavoq naligiingaatsiarfiulluni pisoq. Suu. Tassa Simon Thorleifsen isersimaqataaginnarallarpoq. Isersimaqqaartitaat Pavia Petersen paarlatsissimaatit akornannut pigallarnikuugami. Kisianni passutsinnera qaangiutereerpoq. Aajuna målitoraarlugit arsaq aallaraluarpoq, suli T-41 periarfissarsiorpoq isertillugulumi. Nummer 22. T-41-miuni isertitsisuuvoq Nikku Mathiassen. Nummer 22, Nikku Mathiassen. T-41 målimiittuminnik taarsiipput, minutsit qulingajaat ingerlareersut. T-41 pingasoraarluni siuarpoq. UB-83 suli maannamut ataaseraaqqasoq. Tassa piffissalersuut aamma atortorissaarutitsinnut timersortarfissuarmi tattavilingaasoq ikitsiartaraluarpoq, kisiannili ajoraluartumik naatsorsuutigisinnaanngilarput uani unamminermi. Neriuppugut ulloq ulloq naatinnagu aalakkaanerusumik taanna atorsinnaalerumaartoq. Maannakkut tassa Pavia Petersen isersimaqataavoq T-41 parsartuini. Aputsiaq Andersen iserteriarsinnaavaa tassanngaanniit misilillugulumi. Aamma kusanavissumik isertillugu inissiillaqqikkami aamma. Assut. T-41 sisamaqartillugit isertitsisuuvoq nummer 11. Sakkortoorsuarmik. Målimiittuusaq periarfissinngivippaat taamatut isertitsinermini minutsit 10 sekundillu 35 ingerlareersut qanorpiaq pisoqarniassava. T-41 suli maannakkut periarfissarsiorpoq, aana periarfissarsioqqinngilavikkaluarpoq. Nikku Mathiassen. Isertitat pingajuannik isertitsisuusoq. Sinaaniit T-41 arsamik aallartitsissaaq, minutsit aqqanilingajaat ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Taanna misilillattaareerpaat unamminerup aallartimalaalernerani målimiittuusoq siuaqataatittarlugu. Sinaaniit aamma T-41 arsamik aallartitsissaaq. Tassanngaanniit aamma Aputsiaq Andersen misileeqqissanerluni. Aamma målip saannguanniit. Lars Ole Olsen. Lars Ole Olsen isertitsisoralugu. Lars Ole uani unamminermi isertitaasa aappaat. T-41 taamaasilluni tallimaraarpoq, UB-83 ataaseraartoq. Tunilluataavippaa Søren Christiansen. Aap. Lars Ole Lager Olsen. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq, minutsit aqqanillit sekundit 30 missiliorlugit ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni T-41 tallimaraaqqavoq, UB-83 ataaseraartoq. Una qanormita kinguneqassava? UB-83-imit Nukaaraq Petersen periarfissarsiorpoq. Arsaq Geislerimut. Suli arsaq kikkut aqulissaneraat nalorninartumiitsialeraluarpoq. Minutsit 12 ingerlareerput muminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Arsartut avalassimasut tamakkipajaarlutik T-41-miuni paarlaapput. Tassa minutsit arfineq-pingasut amigaataapput. Suu. Iserteriarneqaraluarpoq T-41-miut. Iserteriagaat iluatsinngimmat maannakkut. UB-83. Taannaqa piffissami nakkutilliisuusut nalunaaqutaq ilaatigut aallartinngitsuulaarpara. Piffissalersuut toortagannguaq mobilimit. Suu. Nakkutiginiarlugu tuunngitsuuallannarpoq. Kisianni minutsit 12 sekundillu 30 missiliorlugit ingerlareerput. T-41 tallimaraaqqavoq, UB-83 ataaseraartoq. Minersuarmi piffissalersuut ikikkaluarpoq aasiit, minutsit 7 sekundillu 23 amigaataasut. Taanna naapertuutikannertussaassaaq. Piffissalersuut nuisaleqqipput kisianni allatut ajornartumik. Qavittoortoqariataarpissinnaanerat eqqarsaatigalugu piffissalersuut uagut atugarput ingerlatiinnarniartariaqassavarput. Tassa taama massakkut aamma minutsialunnguit ikumariarluni tassa qamittarpoq. Paarlatsissamaataasunut una isumalerujussuusinnaagami imaluunniit ungataaniit aqutsisuusunut una piffissalersuut sumut killinnersoq. Oqaloqatigiinnissamut qanoq iliuuseqarnissamut sunniuteqarsinnaagami una angumereqqarlugu UB-83-ermiut anisikkaat T-41. Arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Nivik Brandt takanna aallartitsivoq. Arsap siulliuniuffiginerani sakattaavallaartoqarsimasoq dommeri naliliivoq Johannes Storch. Taamaasiorsimasutut nalilerlugu. Tassa inersuarmi nalunaaqutaq aamma qameqqippoq, taamaasigaangallu tassuuna isiginnaarutikkut piffissalersuutit qanorlu isertitsisoqarsimanerani takussutissiisut tarrikkallartarpoq. Suu. Kisianni minutsit arfinillit sinnilaannguarlugit amigaataapput. Unamminermi minutsit 20 siulliit naammassinissaannut. Minutsit 20-ngajaat missiliorlugit kinguaattoorfiusumik una unammineq aallartippoq. Inersuarmi nalunaaqutaq iluarsinaveerneqarmat. Aputsiaq Andersen periarfissarsiorpoq. Søren Christiansen. Minutsit arfinillit ataallugit amigaataapput. Lars Ole Olsen. Periarfissannguuppoq, aamma Ole Napasuat eqquinnarlugu. Una uppisinneqarami naluara. Arsap kingusinaarfigiallannerani immaqa eqqorneqannginnermini pississimasinnaavoq. Aap, aap. Eqqorneqanngilaaginnarluni ulorianartumik pisoqannginnerani. Aamma inuttaaq aamma ittaalliunngivippoq dommeri sigganngimmat. Aap. Pavia Petersen, Aputsiaq Andersenimut. Kakka, ala. Minutsit tallimat sekundillu qulit missiliorlugit amigaataapput. Uminnissap tungaanut. T-41 tallimaraaqqavoq. UB-83 ataaseraartoq. Tassa unammineq taamatut ingerlaannassappat semifinalip angusinnaanissaanut T-41 suli neriuuteqarsinnaalluarpoq. Apeqqutaaleriaannaalluni N-85-ilu unamminerat qanoq naammassineqarumaarnersoq. Aap. Tassalu taakku unamminerat N-85 T-41-lu aqagu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut unammisussaapput. Tassani kikkut ajugaasuunerat najoqqutaralugu kikkut semifinalimut angunnerat immaqa paasinarsikannersinnaavoq. Tallimanngorpalli unamminerat tamarmik naammassippat aatsaat qulakkiivillugu tamanna oqaatigineqarsinnaalerumaarluni. T-41 tallimaraaqqavoq, UB-83 ataaseraartoq. Minutsit sisamat sekundillu 20 amigaataapput muminnissap tungaanut. Ole Napasuat eqquinnarlugu Aputsiaq Andersen qeqqanooriniannguatsiarunaraluarluni isertitsingajavippoq. Unalu målimiittuusup angumereqqarluinnarpaa. Suu, Pavia Petersenip. Sinaaniit UB-83 arsamik aallartitsissaaq minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataasut muminnissap tungaanut. Tassa paarlatsissamaatip tungaanut immaqa piffissamik nakkutilliisuninngaanniit oqaasinngorlugu apuunneqallattaasussaassaaq piffissaq sumut killinnersoq. Suu. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissap tungaanut. T-41 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Aamma Minik Lyberth isertinneqarsimavoq. Suli arsaq ingerlanniaraa UB-83-ermiunit anisinneqarpoq. Minutsit pingasut sekundillu 25 missiliorlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Nalunaaqutaq aasiit ikikkaluarpoq. Ikikkaluaannartaqalu. Suu. Aputsiaq Andersen. T-41. Minutsit pingasuinnanngortut muminnissamut. Tunioraappoq T-41. Aputsiaq isertitseriaraluarpoq assersuisut. Una siulliuffigisaa kia iluatsissanerpaa. Kivioq Aaslaip tiimuungaa. Tassunga uterteqqinneqarpoq. Minutsit marluk sekundillu 40 missiliorlugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Kisianni nakkutilliisut nalunaaqutaat taanna naalagaaneruvoq. Kisianni sekunderpassuunngitsunik nikingagunarput nalunaaquttagut. Ingerlaqatigiippiarunanngikkaluarpoq. Minutsit marluk sekundillu 30 amigaataapput. T-41-minngaanniit Johannes Stock periarfissarsiorniartoq. UB-83-ermiut anisikkaat. Kinguakanneq Ivik Brandtimut tunniullugu Ivik periarfissarsiorpoq. Arpatassiissutigeriaaquni iluatsinngilaq sinaaniit. Minutsit marlungajaat amigaataapput. Karl Brandt. Arsamik aallartitsivoq. Siuaqqagamimmi nukinngutissaqanngillat taama T-41-mut pointit pingasut taakkua pissarsiarinissaat uani aamma pingaarnerussatut oqaatigineqarsinnaavoq. Kisiannili N-85-ilu unamminerminni naligiiginnariassagaluarunik unamminerni ukunani isertitat siulliullutik qiviarneqartussanngorsinnaammata taamaattumik aamma taakkua eqqumaffigisassaasunut ilaapput. Minutsit ataaseq sekundillu 30 amigaataapput muminnissap tungaanut. Karl Brandt. Ivik Brandtimut. Iluatsinngilaaraluarpaat. Minutsit ataaseq sekundillu qulit amigaataasut. Siumoorneqaraluarpoq. Oqalunniarluni akunnattuuganalaarpoq. Nalunaaqutaq nakkutiginiaataa. Tassa. Arsartut aqqisai allassimaffiat taama qiviallakaaniarlugu. Arlaliinnik nakkutigisassaqarluni. Oqarianngitsugaluunniit Noah qujanartumik oqartarami. Sinaaniit minutsit ataasiinnanngortoq. T-41 aallartitsivoq Aputsiaq Andersen. Aamma una ajunngivissumik iserteriaraluarpaat iluatsinnaguli. Tassa minutsit ataasiuinnaapajaarsimassaaq. Suu, tassa sekundit 50 missiliuinnarlugit amigaataapput muminnissap tungaanut iserteriarneqaraluarpoq. Iluatsinnaguli sekundit 40 missiliuinnarlugit maannakkut amigaataapput. Illuanut saariataa. Periarfissarsiortoqaraluarpoq sekundit 30 missiliuinnarlugit amigaataalersut. Takanna T-41 teqeqquaniit periarfissarsiulerpoq. Pavia Petersen. Taannaasimannguatsiarpoq målmanderissallugu. T-41 patorusunnerusaa. Arsaaffiup qeqqa siumut qaangernagu arsamik ingerlatsinerani sekundit sisamanngormata dommeri siggarpoq. Taamaalillunilu UB-83 arsamik aallartitsisussanngortillugu. Toqqaannaq iserteriaraluarpaat måli uniulaarlugit sekundit 18-it taamaallaat amigaataapput. Pikkua kingulliulaarsimagami. Aap. Sekundit 20. Periarfissannguutigivikkaluarpoq. Kisianni tassa sukkut aaqqittariaasimanerami nalunaaqutaq timersortarfimmiittoq. Ikikkaluaannaq qamittaqattaarpoq sekundit marlussuit taamaallaat amigaataapput. Muminnissap tungaanut piffissaliunneqartup naammassinissaanut. Tassa siggartoqalivippoq. Oj, ja. Sinaaniit immaqa sekundit marlussuit taamaallaat piffissaraluit takanna Kim Tue Grim, UB-83-imi isertitsisuusoq, arsamik aallartitsereersoq, piffissaliunneqartumi minutsit 20 siulliit, nakkutiiniapiloornarput. Naammassipput. Minutsit 10 missiliorlugit oqaloqatigiittoqareerpat tassa maani Inussivimminngaanniit malinnaanerput aallarteqqissaarput tassa tanneq ataasinngulernerani tanneq ataasinngorpiarnerani aallartinnianngippata. Aap. Maanngaanniit nipangersalaarpugut.